Ondeh, badaruak pinggang lah 3 hari lalok-lalok rumah, ndak ado karajo. Eh, duduak lua mua lah. Ngopi lu. Eh, amak duduak siko. Ciang, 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 ciang. Buka. Ondeh, ondeh. Apo karajo lah, kawan ndak ado. Kama kawan ado. Deh, kama den rancak nak. Kama rancak yo. Lah sore hari ko. Ah, tampek agiah, tampek sulah lu. Jalan lu. Ka sulah lu. Eh, alah, habih lu minyak yo nah. Alah, nasib, nasib. Dorong lu. Iko si Gago. Ondeh, lah mandorong Honda nyo ko lah kanai lo den beko ko. Ndeh, mak. Rokok lah sabungkuih beko. Tengok lah ko ndak cayo ko. Cik, marasai mode iko ko. Tapi di rumah sulah ko. Cubo lah lu, ado nasib. Sulah. Eh, Go. Ya. Duduak, Go. Habihnyo Honda kan? Iyo. Ah, dia tahu dapat dari jauah tadi dia. Eh, rokok lu, ah. Iyo. Rokok lu. Kopi ciek je, ah. Duo lah, wak. Iyo. Tahu hobi. Alah biaso. Alah makan tadi ko, alun? Alun lah. Hah? Alun lah. Alun. Alah rumah, nak lu di rumah dah. Aduh. Caro ko. Nak apa ado lah, sabungkuih sajo. Kau dari ma tadi ko? Sangajo mari. Oh, cari karajo? Iyo. Eh, kau kamari kan, kaba paja patang, Go? Baleh, ndak lamak doh. Mudah-mudahan itu juo rasonyo. Ndak ado barubah doh. Baleh, itulah. Jalan tu mangko den kecek, Gang, samo yo. Samba lado di rumah jo samba lado di lua samo yo. Kan gigiah mah ado nan kecek, alah Gagok. Banyak lo carito. Aleh, den Gagok, ndak salasai. Apo kecek urang pun ndak lo tantu doh. Duit tu mah di ikonyo. Tapi lah lamak rokok. Lamak je siko yo, dah barokok yo. Lamak lah pun ndak ka lamak, Dang. Mintak lah mah. Apo kandak, Dang? Den kalau juang ko apo yang kandak, Dang? Apo aia putiah bisa den rubah jadi kopi, Dang, mah. Di tu lo den juang mah. Lah lamo kawan mah. Kopi tak, guys? Deh, deh. Ketek kopi paik raso rumah, Dang, mah. Samo kehidupan kini, Dang, mah. Lamak, guys. Deh, kurang aja lah. Emang model itu perangai dari dulu. Lamak lo. Memang. Tahu tak, guys? Cek lagi, guys. Terim tema. Iko makai pandayuang jo perahu-perahu ko sanak. Nenek den bilang, sobok lah si Sulah, caknyo. Ya. Kan.